nama Dan tidak jarang para artis-artis orang Batak itu berawal dari faktor tuak. Marede di huta, marede di sekolah minggu, marede di parmahanan, di atas ni tanggurung ni horboi, marede terlatih di kampung, sukses di metropolitan. Di atas ni tanggurung ni horboi, marede terlatih di kampung, sukses di metropolitan. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara Hamuna, bangsa Batak, bangsoki, bangsa Batak najogi. Memang Bapak Ibu Saudara-saudara, bangsa Batak penuh keunikan. Bangsa Batak banyak bakat. Bangsa Batak dimanapun saat ini sudah berada. Di saudara, banggalah menjadi bangsa Batak, halak Batak. Memang halak Batak sangat bertanggung jawab. Halak Batak mungkin pemberani ini. Halak Batak pangarato. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara Hamuna, bangsa Batak, bangsoki, bangsa Batak najogi. Memang Bapak Ibu Saudara-saudara, bangsa Batak penuh keunikan. Bangsa Batak banyak bakat. Bangsa Batak dimanapun saat ini sudah berada. Di seluruh pasti ada. Bangsa Batak, bangsa na terbarita. Ay di dongan. Hola dua do bangsa di Portibion. Dia mah bangsa na duai. Bangsa Israel do bangsa Batak. Bangsa Israel do bangsa Batak. Memang itu na terguar bangsa. Nah, bangsa Israel do bangsa Batak. Banyak kesamaan bangsa Batak dengan bangsa Israel. Adat istiadat, kultur, budaya nih bangsa Batak, kalau Yahudi tuh bangsa Batak banyak persamaannya. Satu hal, marpariban. Di Israel, Yahudi kan marpariban. Coba kita cari bangsa asing, suku. Dia madang marpariban. Nah, kedua, hal adat, contoh moding. Namoding. Molo namoding di hala Israel di borngini do olo sape. Nah, bertiga borngin. Itu borngin lu bisa ni do bete. Bangsa Batak pe tong masoni. Namangi makaliholi. Di Israel pe makaliholi, hala bangsa Batak pe makali maukalholi. Nah, makanya katanya bangsa Batak adalah satu suku Israel yang hilang. Sadasian na 12 margai. 5 bangsa Batak. Nah, memang luar biasa. Bangsa Batak na maringana di Tanah Batak. Bangsa Batak adong taona tao tuba. Adong edena ede o Tanah Batak. Adong si inumon ni halak Batak nahas. 5 tua na tonggi, tua takasan, na nibalbal di bonani bagoti. Nah, bangsa Batak adong dope budaya yang lain. Ada ini ulusnya kan? Ulus Batak. Adong do Madera nih bangsa Batak. Adong do Madera nih bangsa Batak. Merah putih hitam. Merah putih hitam. Imana pinake nih? Sisi Maharaja. Jala raja nih bangsa Batak pe adong do. Raja sisi nga mga raja. Laos mangihu pemusei tuhita akan wain sudedo anak nih raja.
Raja Huta Barat, Raja Sinaga, Raja Sigalingging, apalagi Raja Sitorus dong, nang lupa. Hamison Sitorus. Nah, Raja Pangkalian. Raja itu. Bah, harus mah. Di hamu si Hobbing. Oh ima. Nah, jadi ende nih halak Batak, nah terberita seharu di dia. Ende nih halak Batak, tak kolak kalak Batak memang ende honoai. Nunga dohot halak na asing. Contoh anak Medan. Anak Medan no engon dak kolak kalak Batak be mangede honon. Alai nunga gabe men dunia ede saudara banggalah menjadi bangsa Batak, halak Batak. Memang halak Batak sangat bertanggung jawab. Halak Batak mungkin pemberani ini. Halak Batak pangarato. Makanya disudi luat diingani bangsa Batak. Dan tidak jarang para artis-artis orang Batak itu berawal dari faktor tuak. Marede di huta, marede di sekolah minggu, marede di parmahanan, di atas ni tanggurung di Horboi, marede terlatih di kampung, sukses di metropolitan. Coba majo, takwari majo kaisi mahalak Batak, nda dimulai marede di huta manang nda di kode, akhirnya gabe artis yang tenar saat ini. Isi main, si Charles Simbolon. Nah, Charles Simbolon, Jack Marpaung. Halo Jack Marpaung, kalau Jack Marpaung masih sampai sekarang masih eksis ya. Jack Marpaung. Apalagi lagu nih Jack Marpaung, kamar 10 toru, kamar 13. Hula-hula tamang Judika Sihotang. Oh, Judika Sihotang. Ya, Judika Sihotang. Nah, jadi terlatih di desa, merantau ke kota dan sukses di kota. Hebat nih halak mata muse. Holana dong marede marlogu sada, manigor bangihu do marlogu dua do marlogu tolu. Nah, ai sai do holap gitar ibiltik. Dangan dong go besok kasapi. Dangan dong go besulim. Nah, alai hola gitar pe dipiltik sudedo humitir. Sudedo ya hero namarede. Amunaka bangsa Batak na di Jakarta, Palembang, Bandung, Surakarta, Kalimantan dan lain sebagainya. Salam kami dari Bona Pasogit, Sian Rura Silindung, Tarutung, Huta Barat. Horas. Andigan, sayang digan, mania. Pasogiti Madu Sai madu no haki Lawan dulu Tano hago dan haki Andigan Sayang digan Maria. Nah, demikian lagu-lagu yang kami bawakan dari Rura Silindung di Huta Barat untuk menghibur saudara-saudara. Semoga dengan lagu ini boleh terhibur. Alana ai ede di warido ede padao holso. Jadi holam marede hita magodo holso magodo sahira sorong be utang sale sesudi ape ede na ede honi ede ni ortibiodo be apalagi mamolo ede tu siro laonato molo pala ede ni huria di ede hon sonang mato ngului Holo rajaku. Oke, baik. Kita juga akan mendengarkan lagu rohani. Molotan nakin lagu rohana, saunari lagu rohani. Oke. Aito gua, dito gua, si anak lagi.
sembah Tuhan. Ku sembah Tuhan, oh Rajaku. Oh Rajaku, oh Rajaku, di sesahoro nasaro sakit halak Batak. So natabereng ditikyon sian edde Indonesia di dehon tu bahasa Batak di dehon mula endomus itu bahasa Indonesia, semua lagu juga kami kuasai ini. Nah, jadi aka edde najolo ngadi dehon nakin andilo. Nah, ini bukan lagu yang baru ini, andilo. Arba nakin aka edde najolo ini. Andigan, saya andigan. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, mau kalau ada request nanti boleh. Kami sedang mempersiapkan lagu-lagu tempo doeloe. Jala kebunina maredeon uhu maidorguk tua dialsip ma timbaho to ngoli bangsa Batak. Alai dos mai dialsip ma sigaretna ipilti ma gitarna songo namang si hobbing par gitar na jagoi di sonnoai. Nah, anguna kadongan di dia pihak maringana naka bangso Batak nda jogi niari mata rugi bay sara-sara ni alaman om mahami na di bona pasogit mangedehon ede tuhamuna na di parserahan. Iya. Oke. Andigan, saya andigan, Maria. Nah, demikian lagu-lagu yang kami bawakan dari Rura Silindung di Huta Barat untuk menghibur saudara-saudara. Semoga dengan lagu ini boleh terhibur alana ai ede di wari doe ede padau holso. Nah, jadi ende nih halak Batak natar berita saharu di dia. Ende nih halak Batak takolak halak Batak memang ende honnoai. Nungga dohot halak na asing. Contoh anak Medan. Anak Medan noai ngondak kolak halak Batak be mangede honon. Alai nungga gabe mendunia ede ipilti magitarna songo namang si hobbing par gitar na jagoi di sonnoai. Nah, anguna kadongan di dia pihak maringana naka bangso Batak nda jogi niari mata rugi bay sara-sara ni alaman om mahami na di bona pasogit mangedehon ede tuhamuna na di parserahan. Iya. Oke.